Assalamualaikum, pakai ginian bang, ya biar kayak youtuber yang lain ya nggak? Hah? Gaul sedikit, tapi di balai Bang Ji pakai ginian kurang, nggak apa-apa deh. Buat satu KT dulu. Yang belum subscribe, subscribe balai Bang Ji. Tiap hari dapat mana KT. Tiap hari kita ngulik KT, terus tiap hari kita apa namanya ngimpleng KT. Ngimpleng itu apa bang? Kita perhatiin tuh KT sampai ketemu makna dan artinya. Kayaknya kameranya kurang dengak dikit nih ya. Aduh, dengakin dikit deh ya. Kumisnya makin baplang aja bang. Yes, semenjak bikin channel nih, kumis kagak dipotong biar kelihatan kelihatan dah tuh. Kelihatan. Hah? Kayak Bang Jampang. Siapa ya Bang Jampang? Itu tokoh Betawi dulu. Kumisnya kumis Bang Jampang nih, Bang Munir sekarang. Duduknya di mana bang? Di balai Bang Ji. Duh, di samping aneh ada ini nih apa nih? Nih. Kalau katanya Betawi, lontong. Ya. Lontong itu kalau bahasa Jawanya lontong juga, tapi dia nyebutnya arem-arem. Kalau ada isinya arem-arem, kalau nggak ada isinya lontong kalau kata orang Jawa. Orang Betawi dua-duanya lontong. Isinya ada yang sayuran, ada yang oncom. Paling enak isinya oncom. Duh, jadi lapar nih. Asal jangan ketemu siang aja ya. Siapa sih yang ngeracunin buka puasa pakai lontong? Parah tuh orang. Kenapa? Bikin ketagihan. Iya, bikin ketagihan. Bikin ketagihan kalau kata Bang Subuh tuh ya. Yuk kita buka kata lah. Dari kamus KBBI ini alir. Alir. Berapa huruf nih Bang? 4. Alir. Artinya apa Bang? Mengalir. Hah? Cair, cair, coy, cair. Hah? Cair sama mengalir sama nggak sih? Ya, begitulah. Paling enak tuh kalau cair tuh ya. Yang udah cair, jangan lupa bayar zakatnya ya. Oke, kata turunnya apa Bang? Aliran, beraliran, mengalir, mengaliri, mengalirkan, pengaliran. 4 huruf, 1 kata, kata turunannya luar biasa. Yuk kita lihat aliran. Aliran ini di KBBI ini ada 5 artinya ya. Sesuatu yang mengalir ya. 2, sungai kecil ya. Ketiga, saluran untuk benda cair yang mengalir ya. Yang keempat, haluan atau pendapat atau paham politik. Yeay, aliran lu apa ya? Aliran sesat. Janganlah ya. Kita aliran yang baik-baik aja biar jadi baik. Nyok. Yang kelima, gerakan maju zat cair, fluida, misalnya gas uap mengalir ya. Luar biasa ya. Terus kita cek turunan KT berikutnya. Beralir. Beralir berarti memiliki aliran ya. Ini alirannya apa nih ya? Mengalir. Mengaliri. Mengaliri ya. Sungai itu mengaliri hektaran sawah. Ya, dilah. Ya, ini luar biasa ya. Mengalirkan, menyalurkan air dan sebagainya ke mengalirkan, mengalirkan. Yang kedua, mengerahkan cita-cita. Mengarahkan cita-cita. Aduh, ini kita nih kalau nggak ada contoh katanya kurang ini nih. Ini dalam artian politik dan sebagainya. Gubernur itu berusaha mengalirkan pendapat yang beraneka ragam dari anggota masyarakat ke arah pembangunan. Cakep, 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 cakep. Pengaliran. Pengaliran itu proses cara atau pembuatan pengaliran. Setelah dibuat gorong-gorong, pengaliran air itu menjadi lancar. Yang kedua, har mengaliri sawah. Ya, ya. Pengaliran sawah perlu diatur secara baik. Iya, kalau nggak diatur, yang sono dapat air, yang sini nggak dapat, kekeringan dong, ya. Ini dia nih yang bagus banget nih. Emang kata yang dibuka di Balai Bang Ji ini luar biasa ya. Luar biasa, bukan kata pilihan sih, semua kata pasti ada hikmahnya dan maknanya. Tergantung kita maknain kata. Yuk kita maknain kata alir ini. Yang mengalirkan sesuatu yang baik itu luar biasa. Jadilah kita orang yang mengalirkan sesuatu yang baik-baik ke orang, ya. Terus orang yang dialiri ini, ya, kita nih ya, dialiri. Dialiri otomatis kita ada di bawah, dia ada di, yang mengalir itu ada di atas, ya, pengalir. Ya. Kuncinya apa? Kuncinya kalau kita mau teraliri, kita mau dapat sesuatu manfaat, turunin dulu tuh hati kita. Hati kita, pendapat kita, kita turunin dulu, jangan ngerasa tinggi, ya. Kalau ngerasa tinggi, kita nggak bakalan dapat apa-apa, nggak mengalir sesuatu kepada kita, ya. Contohnya, ya kita ngerasa apa ya, ngerasa nggak, bukan ngerasa bodoh lah ya. Coba kita di depan orang itu, ketika ada apa namanya, ketika ada pembicaraan, kita nurunin diri kita dulu nih, biar kita dapat ilmunya, ya. Kita dalam suatu pengajian atau kelas atau apa, turunin dulu hati kita, biar kita dapat ilmunya. Makanya kita jangan ngerasa kita lebih pintar dari pembicaranya, ya, dari orang-orang yang lain. Kita turunin dulu, biar kita semakin kita turun, semakin deras itu ya, semakin deras kita dapetnya. Itu aja makna kata alir dari Bang Munir di Balai Bang Ih pastinya. Semoga kita dapat manfaatnya, semoga kita dapat aliran-aliran rezeki, aliran-aliran ilmu yang manfaat buat kita. Bang Munir dari Balai Bang Ih, undur pamit. Jangan lupa yang belum subscribe, subscribe. Semoga kita dapat manfaat nih di channel Cakep Balai Bang Ih. Kita undur diri, kita tunggu KT berikutnya di video selanjutnya. Wassalam. Alhamdulillah, makan lontong dulu yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Dalamnya oncom. Kalau dalamnya oncom ini pasti khas Betawi. Ini udah pedes nih. Kalau kurang pedes, ya tumpah sambal kacangnya. Nih Rane mau nanya apa sih? Nanya apa? Ngimpleng itu apa, Bang? Ngimpleng itu kita merhatiin kate, kita cari artinya. Karena selama ini kita sadang suatu kate kita cuma tahu satu arti. Ternyata kalau kita buka, wih, satu kate bisa banyak artinya. Habis itu kita bisa dari arti-arti itu kita bisa ambil maknanya buat kehidupan kita. Ya, yuk kita impleng kata berikutnya.